Damchara Kochachara ADC constituency ni Nepal Tila amchaini lukurok koksil samung rwkha, borokni amchaio kwrwi mungsa kaham sepsap. Abohai jwngjalo kwlaimani kok sakha amchaini lukurok. Abohai kheno amchaini lukurok teibo sakha amchaini MDC bo borokni jwngjalno twiwi mungsa saktharmung kwrwi hwnwi. Phaidi hwnkhe khwnawi nailaiano amchaini lukurok tamo hwnwi sakha. 12 tarikh o wngo vote wngnani thangwi tongo, saidima? Sio. Acha, thanai 5 bosor to TTADC o Tipra Motha rok chalokjak. Ta o bo tei waisa ADC ni chongmari wngna thangwi tongo. Nwng le taklai tamo uansuk, saborok phaikhe chajakno? Ang ba sabo phaikhe chano je chwng rima abono hana. Sabo no. BJP no phaikhe hamya o. BJP no. Tangwi nwng BJP no khe chajak phaimani? Abo to chwngba dok jaga no ration rok bo free mai hwnkhe je ko doctor rok ni bo mata rok bo lok free tong paio khe. Hwnkhe chamung nungmung rok bo do joto je chwng saimo rok bo maio khe. Aini chwrai rok bui maya wng tongmo bui rok bo riya phi hai khe. Acha. Abo hwnkhe bono no hamya o na. Acha, wngo ADC ni bwkhaktwi, TTADC ni bwkhaktwi le norok tam tam rok mankha thanaio? ADC ni mata wngle chwng ma pho maya kho. Acha, nwng aro ja agio sabo basa? Oro de. Nwng Demsora Kochusora nwng nale? Dhirendra no basa. Dhirendra. Borok phai rok da na na. Nwng da nukha nwng bono waisa se? Nukya khano bono le. Nwng para waisa phano phaiya bo? Phaiya kho bole waisa pho. Tamo uansuk bo teisa taklai teisa haino hai bachajak nwng le tamo uansuk bono no? Borok ni borok pho se sao bono moha pho chwng ri pai ri de rok hin sanai rok pho se. Borok sao ko chwng ne moha pho ko maya ari pho no chwng ne ADC me ne nao hin se borok sapai tongmo rok khnao na ke ari pho abo asa chwng no khnao bini salaima khnao na. Mane bo hwnkha khe bektigoto kunu naiya nongna haida? Phaibo phaiya kho, nuk pho nukya kho chwngno bono le. আচ্ছা। কই গিয়া আইছেন আপনি? আমি তো মাছ ধরি আইছি। মাছ ধরে আইছে? ও। আচ্ছা, এবার তো TTADC তো ইলেকশন 12 তারিখ, জানেন তো আপনি? ও, জানি। তে গত বছরে তো 5 বছরে তিপ্রা মথা ADC তে দেখলাম। হ্যাঁ। এবার এই ভোটের কারে চাই না আপনারা? ওই তো আমরা তো BJP চাই। কেন BJP রে আপনারা? BJP ভালো। কি তারার কাজকর্ম কিরকম দেখছেন আপনি? উন্নয়ন তো আমি দেখতে আছি, উন্নয়ন তো ভালো উন্নয়ন করতে আছে BJP। আচ্ছা, তিপ্রা মথার কাজ কেমন? না, তিপ্রা মথার কাজ ভালো না। আচ্ছা। আমি জানি তাই। আচ্ছা, আপনার বাড়ি কোন জায়গা? ওই তো এখানে ঘুমিয়ে, ওই তানের ঘরে, সুজিতের ঘরের লগে। Longtrai Valley ni simi Kiron ni kokthum, Chini Khorang.